Nyob zoo na. No kuv tuaj teb no lawv daim teb no zoo kawg nkaus na yom. Es no yog phab ej tsis tau yog neeg ua teb tab sis hnub no tuaj ua teb mas tuaj ntxov ob tug hluas nkauj no ua teb thiab tab sis nkawd tsab muag tsis kam qhib qhov muag tej no. Hle kaub mom a. Nyuaj siab hnub no tuaj teb hais tias lawv daim teb fab heev, nkawd ua nkawd tsis xav hais lus li no. Daim teb fab kawg nkaus. No peb tuaj teb mas lom zem kawg nkaus lawm, lom zem rau qhov lawv cov nplej mas zoo kawg nkaus. Tim tej mas roob hav mas kho siab khuav yom. No ces lần đầu tiên, yog hais lus Nyab Laj yuam kev, zaum ib hlo, zaum ib hlo tuaj txog no na. Zaum ib hlo ces tuaj txog no. Ho lawv hais tias lus Nplog tias khab khab no. Khab tsis khab puv miav tshee hlaiv xu qos no na. Ces tuaj txog xu qos lawv teb no na, teb no lom zem, lom zem rau qhov kuv ces tab sis hnub no nrog Hmoob liaj teb tuaj ua teb no, nrog Hmoob liaj teb ces yog liaj teb ntawd tuaj teb liaj ntsav, liaj ces liaj ntsav ho teb no. Nrog Hmoob liaj teb tsis tsim nyog tuaj teb li yom, nej pom pom tsis tsim nyog tuaj teb sis mas hnub no tuaj teb lom zem rau qhov peb tuaj ob peb leeg thiab tab sis mas nkawd txaj muag li, ib hnub no mas nkawd ntsiag nti na, tsis kam nrog kuv hais ib lus lug li na ob tug no na. Tso maiv mas tso maiv npaub xwb yom, tab sis mas tsis hnov hais ib lus lug li na. Xyov yog tias yog neeg ruam los cas na yom, tab sis mas yog hais koj paub thiab. Yog kuv tso rau ntawd xwb tab sis tsoom phooj ywg na.